Hoi nō reira te iwi kei tōku taha i tēnei wā, ko te kaiārahi i te rōpū torangapū o Mana, te kaitono hoki i te tūru o Te Tai Tokerau a Hone Harawira, tēnā koe Hone. Tēnā koe Scotty. Tuatahi e hoa, te korero kātahi anō ka puta mai mō te matenga o Osama Bin Laden, pēhea ō whakaaro? E hoa, e mea ana te kōrero o tō tātou ao Māori hakoa ko wai te tangata, te iti me te rahi, e tika ana kia mihi atu ki a ia i ngaro atu i tēneki wā. Nō reira, Ha, haere te rangatira, haere hoki atu ki tō ūkaipō, haere hoki atu ki ō tūpuna ki a rātou ngā whainga, haere hoki atu ki a rātou e tātari ana kia hoki mai koe ki tēnā atu o te ārai. Te mea kē nera e hoa, kua roa tātou e whāngaihia ana ki ngā kōrero kino mōna e ngā Amerikana, engari he tangata whawhai mō te tino rangatiratanga o tōna iwi nera? Me ōna whakapono. Āe, āe. Ahakoa ngā kōrero a tauiwi, e mōhio ana au e tangi ana tōna whānau i tēnei rā, tōna hapū, tōna iwi, ā, ki tēnei tangata e tū ana, e whawhai ana mō tōna ake tino rangatiratanga, mō tōna ake whenua, mō, mō tōna ake iwi, te iwi taketake o reira. Nō reira, e tika ana kia kaua e, e takahia i te, i te mate, engari me mihi atu ki a ia mō ngā mahi e whai nei i a ia i te wā e ora ana. E hoa, me kōrero tāua mōu iaianei, te āhua nei kei te whakatū tangata te Rōpū Torangapū Māori ki roto i te kōwhiringa pōti i Te Tai Tokerau, hei aha, hei whawhai atu ki a koe, pēhea ō whakaaro? E Scotty, hanga hōhā ana ki ngā kōrero, kōrero heihei a te Pāti Māori. Tāku ki a rātou, me mutu rā te kōrero pahupahu. Mena e hiahia ana kia tū tētahi, mena e hiahia ana kia pakaru te whakaaetanga nei, tukuna. Tukuna te tangata kia tū hakoako ai, kia oti, kia oti ai ngā, ngā amuamu nei. Te whakaaetanga nei, nā wai i takahi? I te mea hei tā Pita Sharples, Pem Bird mā, nāu i takahi. Nā runga anō hoki i tō. Hoi nō, me mihi atu ki a rātou, engari e mōhio ana au, I whai kē rātou i wēnei tangata, kua, kia tū hei hoariri ki ahau. Ko Haami Piripi, ā, ko Sonny Tau, ā, ko Naida Glavish, ā, ko Marian Mangu, ko Pita Tipene, ā, me Rudy, Rudy Taylor. E rapuhia ana rātou i tētahi hoariri. Engari ko hau, roto i tō rātou ake rohe, horekau. Mā wai te tangata i pakaru i te whakaaetanga? Engari mea ana rātou, te Rōpū Tōrangapū Māori, nāu i takahi i te mea i kī koe i roto i taua whakaaetanga e kore koe e tū, ka tū kotahi koe, e kore koe e tū mō tētahi rōpū. Ināianei kei te tū koe mō tētahi rōpū ko te Rōpū Mana. Horekau, horekau he kōrero kei roto i taua whakaaetanga mō tētahi ake, mō tētahi ake rōpū. Ā, nō reira ka taea e au te hanga i tētahi mēnā e hiahia ana au te hanga i tētahi rōpū. Horekau he raru ki tērā mena e hiahia ana kia haere mai, noho tahi mātou ki mua i te aroaro o te te motu whānui te kōrerohia i aua kōrero, ka pai. Ā taua wā, ka kitea kia mōhio te motu whānui. Te āhua nei, Hone, e kaumingomingo ana ngā whakaaro o ētahi e pā ana ki tēnei whakaaetanga nei i te mea, he rite ki te Tiriti o Waitangi, e rua ngā kape e haere ana i te motu. Ko tēhea te kape tika? Te kōrero tika, te whakaaetanga tika. Ā, kotahi anake, tērā te mea i hainatia ai e au me Pemburn. I roto i tērā tētahi kōrero, ā, I will not stand in the Māori seats and they will not stand in my seats and then they added, in 2011. So kua, kua kōrero kē rātou and kua haina kē te, te perehitini kia kaua rātou e tū ki roto i Te Taitokerau i tēneki tau. Engari i tēnei wā kua kōrero e, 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 e whakatū ana tētahi tangata. Me mihi atu ki a rātou. Ko te tīmatanga tēnei o tētahi pakanga nui ki te Rōpū Tōrangapū Māori? Tāku tino hihi e hoa, mai te tīmatanga o tēnei hīkoi, ā, e pēnei ana, kia ū tonu rātou ki ngā tūru, nē, i roto i tō rātou ake rohe. Waihotia ngā pōti ā-pāti mā mātou hei whai atu, ā, mēnā e tika ana te haere, ka hoki rātou ki te, ki te paremata me ngā tūru e whā, ka hoki au ki te pare, ā, ki te paremata me ngā tūru e whā, e waru ngā tūru o te ao Māori. Tērā taku hihia, kua kōrero ki au tērā kōrero, engari tō rātou hihia, ā, kia pakanga i te pakanga ā-tūru. Ā, raru, he raru nui tērā, taku tino hihia kia kaua rātou e whai i taua huarahi. Hone, kua pau te wā ki a tāua i tēnei wā engari ngā mihi nui ki a koe, me te aha, ngā manaakitanga ki a koe me tō rōpū hou. Kia ora tātou. Tēnā koe.